Tabii ki öksürüğün şiddeti, yapısı, sıklığı çok önemli. Bu öksürüğe yol açabilen eğer bir üst solunum yolu enfeksiyonuysa semptomatik diye tabir edeceğimiz soğuk algınlığı grubu ilaçlar kullanılabilir. Ancak her zaman için bu ilaçları kullanmakta da dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü öksürük basit bir nezleden kaynaklanabileceği gibi ciddi bir zatürrenin de bir ön belirtisi olabilir. O yüzden çok fazla evde ilaçla tedavi etmemek daha sağlıklı olacak bir sağlık kuruluşuna gitmeden önce.